Enne kui minikartuleid tellime, peame millegagi tegelema. Mis see on? Need on asjad, mille olete aastate jooksul minu juurde jätnud. Selle ei saa olla midagi tähtsat. Ma teaksin, kui jätaksin midagi tähtsat sinu juurde. Kas tõesti? Nuudel! Nuudel oli mu esimene lemmikloom. Mu ainus lemmikloom. Kas ta on terve aja sinu juures olnud? Nuudel, oled kindlasti näljane. Nuudel! Nuudel! Nuudel on siis surnud. Sa pole teda 7 aastat toitnud. Nüüd on minu kord. Näita minu asju. Oi ei. Oh jaa. Mis see on? Soovituskiri Sairase emalt. Olime sel ajal 2. klassis. Soovituskiri mille jaoks? See pole tähtis. Kallis Buffy, palun ära loe seda. Kirjutan oma poja Cyrus Goodmani nimel, kes nautis eile teega koos lõunatamist. Kui teil on vaba kohta sõbra jaoks, siis Cyrus oleks sellest väga huvitatud. Pole kahtlustki, et temast saaks teie mänguseltskonna asendamatu liige. Ta ei eksinud. Andy! Vaata Andy Mäkki Kids Zone TV-s!